Estos dos libros son de la colección Megasonidos de Latin Books y son Mi Mundo y Animales. Lo que tienen de especial es que cada uno de ellos tiene una botonera con 30 sonidos, que no son cualquiera, sino que cuando los abrimos, en el caso de Mi Mundo, tiene escenas como por ejemplo del barrio, el aula, si sigo acá tenemos el supermercado, y los sonidos nos indican las palabras, es decir, tenemos un relato en imprenta mayúscula y las palabras que el niño puede distinguir. Por ejemplo, semáforo, camioneta, crayones. Crayones debe estar aquí. Con lo cual son muy educativos, porque reconocen las palabras, tenemos un cuento y son 30 opciones en cada uno de los dos títulos. En el caso de los animales tenemos, por ejemplo, los que están aquí en la granja, oveja. Este tiene los sonidos. Son una opción muy interesante.